Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Animal Husbandry and Veterinary Department pen training cum cheroktok amei pachetonsi vo aso keron Telehor Community Hall along kepado. Jengkha 9 October pini number 8 Hamren Constituency apharman Telehor Community Hall along Animal Husbandry and Veterinary Department, Government Farm Poultry, Hamren chepatirpi ponsi training cum cheroktok amei pen vo aso kejoi pen keron amei kepado pon. Labangso ajaimek amei along kachetongdun aluhi sarpo manpeng KCM Mongol Sing Timung, Poultry Farm Hamren Manager Dr. MS Barua, VDC Chairman Mohan Rongphar, LAMPS Harlongsora Chairman Peter Timung, Mongol Sing Bey, Hori Teron, kethe kiding manpeng atum chetongdunsi mei ardi pidun renti. Jengkha Municipal Board Chairman mate BJP Hamren Mandal Committee meiphu Sarsing Phangcho kachari amei along Poultry Farm Hamren Manager Dr. MS Barua kethan ateng local mate chepangreng avo pente la alisi do. Athe rong avo ke avur dokok pensi chojor cholang tikokdet titi. Mate apor pen vaccination pidun longledet apotlo. Rong kepangreng avo ko-an kepati ma, laso Rainbow Rooster avo ongmu chet puta Dr. MS Barua ningjepon. West Karbi Anglong District komane rong arat atum vo kepangrengji ning kehang atum Hamren vang pen kecharli aphan kaike chonghong dinglo. Lason lapu aluhi sarpo KCM Mongol Sing Timung kaningjepon ke BJP sorkar henlo so-arlo aphan kerap kethenei asorkar lo. Lasi pini tame vo aso kepangtangji pen ale kepadoji aputhak ningjepon. Vo kepangreng penta ale do. Lapen hemtun kachepangreng ason avarsai lo. Aputhak ke arong barim atum karkli, chuphijo, rongker, rongrup along ta kenangsot. Lasi lahaihui asai ta klem nangji. Pen so-arlo anchotsi laso asai ke klem thekji. Ladies BJP sorkar atum matha parsik pen lahaihui klem damlo puta KAC Mongol Sing Timung kaningjeponthu. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. আপোনালোকৰ আগত আজি মই মুৰ্গীৰ ওপৰত অলপ ক'বলৈ ওলাইছোঁ। আপোনালোকৰ আগত আমি আগতে ইয়াত বহুতবাৰ, দুই তিনিবাৰ আমি এনেকৈ প্ৰগ্ৰেম কৰিছোঁ। কথাবোৰ শুনিছে ন? ঠিক আছে। এতিয়া আমি যোনটো মুৰ্গী দিছোঁ, এইটো মুৰ্গী আপোনালোকে দেখিলে লোকেল মুৰ্গীৰ নিচিনা লাগে, কিন্তু এইটো লোকেল মুৰ্গী নহয়। এইটো হৈছে ৰেইনব' ৰোষ্টাৰ বুলি কয়। সিহঁতৰ কণী বেছিকৈ পাৰে আৰু সিহঁতৰ কি হয়, মাংসটো বহুত ভাল। প্ৰথমতে এটা কথা কৈ Mo pen nanglitum lam karju ong masi miki miki to. Pataki! Ase thithe na. Ba ang kachiro ma chichi wan che. Baba ko te Autonomous Council. Ilitum chinghon dei. CEM Doctor Tuliram Ronghang, kedapon council, halaso council pen, veterinary department pen akejoi pen, vo aso keron amei. Ladak nanglitum akejoi pen si nangji, kenam nangji ta kali. Lake nanglitum laso avo pareng peme noi, mo laso avo thelo bo tangte, ba tipa tipa nos ako aso thulo bo tangte, halahai ke nanglitum chojong longpo. Lasi kosonsi pareng nangji ma, mo pen alangli veterinary officer, nanglitum aphan nangthan long nangrum long. Laso athengno si nanglitum pareng lo pulo tangte, la jon pho pen ta, mo jon pharo ponpo. nanglitum chojor cholang nangpo. Lahelo lake, ausi pensi nanglitum aphan akechoi si nangkipu kopi. Lake nanglitum hem le rok pen kene chotha pen, so kama le pen le lo. Nanglitum pangreng noi, pangreng lo jote, mo laso alo ati-do ta nanglitum cholongpo, ba chojorlongpo, lake nelitum aphan nangpi nangnelo. Nanglitum aphan akechoi si nangpilo. Lahelo lasi non nelitum BJP sorkar. BJP sorkar abangke nangdamlo pulo tangte, nangtum athok ta theklonglo, chinilo, je mohila atum aphansi abisi ahudra kipi, abisi kangthurji kebori. Athe hem isi abangke mohila atum le pakka, mohila atum le thik. So-arlo jongsi thik pulo tangte hem abangke thikpo. Laso apotsi so-arlo atum aphansi la non BJP sorkar abangke abisi kerak, abisi kepathe. Lahelo nanglitum ansi heta 28 tarik arni self help group atum aphan mohila udyogpati scheme pen self help group aphan inut inut pen 10,000, 10,000 a-cheque nanglitum longdunlo. Longdun ke atum longdun hari. Lasi nanglitum jongsi kelong ke atum dolang, nanglitum form phela. Pulo tangte non ta nanglitum form noi, non November, December chiklo dorong ke, Chief Minister kipu ke, ako nanglitum halaso self help group registration longpo. Longlo pulo tangte, non kelong le atum ta, nanglitum longdunpo. Lapen non kelong 10,000 atum abangke, nanglitum laso 10,000 abang jongsi nanglitum bebohar kuri pakalo, nanglitum solai thek pakalo pulo tangte, ne abangke nanglitum 25,000 longpo. Inut 25,000. Halaso 25,000 si nanglitum solai thek pakalo pulo tangte, laso figure 50,000. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.